Assalamu aleykum. Lanndal an ngal ɗoo haray ko so tawi woni on sunanu rawatibuuje ɗen ka rakatul fajiri, ko so tawi woni ko so ɓe noddini "As-salaatu khayru minan nawmi", ko ɗon ɗe juuletee, ka on tigi no waawi juulude ado ɓe noddinde, ɓe inna "As-salaatu khayru minan nawmi"? Haray, ɓay menen ko min no ɓe noddinay laabi tati. Haray non, fay ɓe noddinay tun "As-salaatu khayru minan nawmi", haray ɗon ko serani ɓe, ɓe juulata. Ɓe immo juulude e fof mum. Haray non falantude, mi nela wownooɗo juulde ko suudu, mi yalta ko mi yaha. Ɓay haray kamɓe ɓe yaawi fii. A yahata juulde ton, ta hewtoya ton, tara ɓe gayni. Haray woni lanndal an ngal. Assalamu aleykum, so faaminike. Wa aleykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala rasulillah. Naam, haray on hiwritaama, on hiwraama. Haray lanndal mon ngal ɗoo ko yowondiri e fii o maaki sunanu rawatibi, kono lan anndi ko faalɗon maakude ko raghibatul fajiriije ɗen. Sunanu, ko wiyetee kon sunnatul fajiri on. Haray darɗe ɗiɗi juuleteeɗe ɗen ado subaka on, ko ɗen faalaɗon maakude fii mun. Naam, haray on anndi, tagaaɗo julɗo ko yo o wonu organisiiɗo, ko yo wonu ñeeñuɗo, ko yo wonu wattanɗo hilla. Tentinii côté diina makko kan. Haray o maaki jooni, si tawi wonii ɓe noddinii, ko honde tuma ooti waata ɗe juulude? Tandis que si ooti inni juulay ɗe ka suudu ɓaawo ɓe noddinde, ɗoo yo hewtoy o taway ɓe gaynii. On ko simple. Go'o go'o on, julɗo on ko yo aynitu. Trajet wonɗo on ila ka suudu makko heɓi ka juulirde ka o juulata ɗon, o annda wondema ko combien de temps ɗum ƴettata mo. Si o anndii wondema so o juulii ɗe, si ɓe feññinii ka juulirde, o juulii ɗe ka suudu makko, ɗoo yo hewtoy o raatay subaka on, haray ko yo yahu o juuliroya ɗe ton. O yaha, o juuliroya ɗe ton. Jooni non, lannditagol mooɗon ko honde tuma haray ɗe duwaa juuleede, haray ko ba'da tuluu'il fajri saadiq. Ko ɗoo woni waqutu ɗee ɗoo darɗe ɗiɗi. Ba'da tuluu'il fajri saadiqi qabla salaati subhi. Ɓaawo fajiri goongaari ndin feerii ado subaka on juuleede, ko hakkunde ɗon woni ko ɗe juuletee. Wano karamokooɓe goo maakirta non, ba'dal adhaani thaani. Ba'da al adhaani thaani. Maa ɗun ko ɓe wi'ata kon ɓaawo noddinaandu ɗimmuru ndun. Noddinaandu ɗimmuru ndun. On anndi woɓɓe ko noddinaali ɗiɗi. Noddinaandu ɗimmuru ndun si waɗaama, haray hollii subaka on yonii. Jooni non, ka maakuɗon ɗon, est-ce que ko si wi'aama "Salaatu khayru minan nawmi" ooti juula ɗe? Ɗon ça dépend. Parce que no woodi noddinayɓe, ɓe wi'ataa "As-salaatu khayru minan nawmi". Ko ɗun hatta wi'en hii, ko so o tinnani "As-salaatu khayru minan nawmi", haray o anndi waqutu majje o yonii. Ko ɗun hatta wi'en ɗun, yowindiren e ɗon. Parce que naa fow noddinta wi'a "As-salaatu khayru minan nawmi". Woɓɓe noddinay tun simple. On faami? Jooni non ko raɓɓinɗingol julɗo on ka o wuuri ɗon, o ndaaray woni système juulirde nden no ɓe noddinirta non. Si tawi noddinayɓe ɓen salliijo on, noddinayɓe ɓen noddinaandu subaka, yonugol subaka on, o wi'ay, "As-salaatu khayru minan nawmi", haray yo anndu so o nanii "As-salaatu khayru minan nawmi" ka makko ɗon, o anndi haray waqutu raghibatul fajri ɗen heewi. Haray ko yo juulu ɗe. Soit si mo mari possibilité tan juulugol ɗe ka makko, yaha juulida e maɓɓe subaka on ka juulirde, o waɗa ɗum. Wa illa si wonaa ɗum, o immo o yaha, o juuloya ka juulirde ton. Si tawi non woni ka makko ɗon, noddinayɓe ɓen, ɓe wattataa "As-salaatu khayru minan nawmi", haray ko yo aynitu. Kala ka ɓe noddi, tawi ko noddinaali ɗiɗi ɓe noddinta, noddinanta subaka on, haray o anndi noddinaandu ɗimmuru ndun ka noddinaawo, o anndi subaka yonii. On faami? Si tawi ko noddinaali tati ɓe noddinanta subaka, o anndi tataɓuru ndun ka noddinaawo, o anndi subaka. Haray yonii ko yo immo juula ɗe. Tayyib. Haray ɗon ko haanani julɗo on, wano maakirɗon non jooni ɗoo ɓe noddin ɓe juulay, haray ko seeɗa nii ɓe juulata. Ii, alaa ɗon ko neeɓi, neegoy ko juulee ko neeɓi. Parce que ko darɗe ɗiɗi suuɗeteeɗe. Hara kadi na juutinteeɗe déjà. C'est tout à fait normal. Jooni non si ootin no woɗɗondiri e juulirde nden seeɗa, haray ko yo o yahu, o wona ton, hara noddinaandu ndun tawa mo ton. Maa au moins noddinaandu ndun nde no noddine, taway mo ka hoore laawol, hara o ɓattike. Hara nde salli no gayna noddinde, hara o naati, hara mo mari tan juulugol ɗe kanje ɗiɗi, si tawi, si ɗumanno. Yaani, si subaka on juule. Jooni non woɓɓe no lannditoo ɗon. Jooni non si ootin arii tawi subaka on darnanaama, o juulaali ɗe kanje ɗiɗi. Haray ko honɗun waɗɗii mo? Ko yo juulu ɗe heña heña o ara o tawta ɓe? Kaa ko yo aru o tawtida ɓe ɗon? O taway ma mon ɓe juula ɗe ɗon, ɓe juula taw subaka on. Haray naa yo aru o wona sera ɗaa e juulugol heña ɗen sunnaaje. Sabu Nelaaɗo maaki, si tawi julde darnaama, darnanaama, julde goo sellataa si wonaa nden darnanaande ɗon. Tentini non nden ɗon ko naafila non. Haray ɗon ko yo aru o habbira takbiratul ihram, o naatida e imaamu on juulugol subaka on, ɓe juula haa ɓe gayna, si wonii imaamu on salminii, on tuma o immoo, o adda ɗen ɗon raghibatul fajriyya. Si mo faalaa ba'da dhikri, ɓaawo jantaade innde Allah, waɗugol baqiyatu salihati on, maa ɗum qabla, ko attii ɗum ɗon. O salminee tun, o immoo, o adda ɗe, o wona sera ɗaa, o adda ɗe, o jooɗoo, o tayyo, o salmina. Donc, o waɗa non dhikru makko on e ko nan adkaaruuji makko ɗin. Donc, haray ko ɗon ooti warata, insha Rahman. Jooni non, si ooti non finii non, tawi subaka on juulanooma. Haray ko honɗum woni ñaawoore nden ɗon kadi? Parce que ɗon kadi buy lannditoto ɗon. Haray si tawi wonirii non kadi, ootin nde no fina tawa subaka juulanooma. Anndi ɗon, hannde kay na innugol ko as-salaatu khayru minan nawmi woni ko habbaa ka. Haray ɗon si tawi woni o immike ado naangen fuɗude. Haray si mo mari tan ka o juula darɗe nay, haray ɗoo yo naangen fuɗu, jente moƴƴa, ɗoo yo naangen fuɗu, himo mari tan ka o juula darɗe nay. O salmina ɗe hara naangen fuɗaali, haray ko yo o juulu raghibatul fajriije ɗen taho, ɗum ko sunnaaje ɗen ɗiɗi, o immoo, o darnana subaka on o juula. O juula subaka on. Si tawi woni hawri o alaa tan ɗoo yo gaynu juulude hay darɗe ɗiɗi fayda haray naangen fuɗii. Ko o mari tan juulugol ko darɗe ɗiɗi pet, haray ɗon ko yo juulu taw subaka on. Yaani farilla on. So salminii, hay si hawri naangen fuɗoyii, o immoo non o adda non konti yoɓitugol raghibatul fajriije ɗen, sunnaaje juuleteeɗe ɗen ado subaka. Haray ko non. Ko non kadi wa'iri wa si tawi o tigi immike juulaali shaf e witir, tentinii witirire nden. O estimay woni ɗoo e naangen fuɗude ko combien de raka'aati o waawi juulude. O cumula ɗon non e shafiije ɗen ɗiɗi e witiriire nden, maa ɗum witiriire nden e raghibatul fajriije ɗen ɗiɗi e subaka on, anndi maa ɗon darɗe joyi. O ndaara si mo mari tan juulugol darɗe joyi, o juula witiriire nden, o juula raghibatul fajriije ɗen. O ɗumanno. Yaani, o juula subaka on. Si tawi mari ka o juula darɗe jeeɗiɗi, o juula shafiije ɗen ɗiɗi e witiriire nden, e raghibatul fajriije ɗen, o juula subaka on, inchallah. Haray ko non, bi idnillahi taala. So tawi o alaa ɗum ɗoo fow tan, himo duwaale juulde shafi e witir e raghibatul fajri. Ko darɗe ɗiɗi pette o mari tan juulugol, haray naangen fuɗii, ɗon haray ko yo juulu taw subaka on. Hara fii yo o wonu, ɓay haray ɓe nganndi waqtu daruri on, li subuhi, ko qabla tulu'i shamsi. Donc haray ko haa naangen fuɗa. Ko ila, yani, tulu'i shamsi, ko haa naangen fuɗa. Jooni non, haray o gera o juula ka waqtu daruri subaka on, o gera farilla on naata ɗon, o salmina. Si hawri naangen fuɗii, on tuma non o fuɗɗara non shafi'i, o adda witiri, o adda non raghibatul fajriije ɗen. Wallahu ta'ala a'lam. Wassalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Haray si faljere woni e mun la yaafini. Haray la yaafini kadi ko réponse ji ɗi woni neeɓude kon ko tan on. Ko tan on, haray on yaafoto. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.